Ngathor khokharumli, Vareli masotmikei, kala khorumkei da rāzangkahai nathum saikorali, Vare sokhami tāshungmiranu. Minung kasā sākei. Varivara, ithumwui shitkasang, rarkasang hi, nawui tui eina rāda lei. Arui atam tharanla, ili ngachon khami mang maningla, hili pamda khalei ithum saikorali ngachonmida, manglā rinponglila, phasā rinponglila, phaikar kakhuiya atam ngasāngasakmilu da, reikhamatai Jishu Khrista naming singda seihā kasāna. Amen. Oh, achonthang Pastor Daily, nathumwui kakashung, kala nathumwui leikashi, yaokahomawui shimkhur eina iwui shimkhurli chitheikhami vang, iniwui shimkhur eina nathum saikorali ningkashimida leiya. Church wui deacon bing ranu, women department ranu, youth department ranu, shimkhur saikorali apong ngatei ngateida leikashi chitheimikahai chi ningyānglāka, saikorali sokhami ngasāranu. Aja ina matuikhangai hi, akha eina akha khuisangngaroklu kajili rinlaga matuingai china. Bible pāmina mathingrik eina pāmikahai chiwui vang ningkashi leimida lei. Jihudinaobingwui ningli, athum hiva Varivarana kapangkhuikahai yur ngasāhaokida, athumna khorumda khalei Vare chiva athumwui Varena kaji hi ningli mathālāk eina hai china. Chithāhaokida, chiwui atam chili, Gentiles bing hinala, athumna meomamali khorumda khalei hi nguihaowaida mamashungmana kaji phap tāhao. Chieina Jishu Khristawui paokaphā chi khanganā sangkapam atam tharan, ali shitkasangwui mangā eina, Jihudi eina Gentile wui khokharum chi ngarumkhangasak kasāna. Kha Jihudinaobingwui theikakhuina khikhala jiakha, khare atamwui eina athumna Varivarali khorumrāda khalei chi khikhala jiakha, athumwui shitkasang athishurda khamataiyabing chiya ahui kharim, Sabbath li mathālāk eina khamayon, kashunglāk eina khayāshila khamayon, kala kathar kasā kazā, kathar kasā kazā kaji hi mathālāk eina yang china. Chithāhaokida hikathā hili ning hi mangarumakha, kala hikathā hili theikakhui hi ngateingarok haiakha, machāngarok chi. Jihudiwui eina khayang atam tharan hili mathālāk eina singhaokida, Gentiles bingna ringda khalei chi khayang atam tharan ningyāng tongchaoda, ithumna khorumda khalei hili khorumngarumra kaji hi Jihudinaobing hina makhuisangrar china. Khiwuivang khala jiva, Gentiles bing hinava ahui kharimwui apongli ranu, kasā kazāwui apongli ranu, Sabbath wui apongli ranu, Jihudina hiyākha sakta khamayon thāda mamayonthumana. Kala chiwui atam chili Jihudibing hina kasā kazā hili kayākha sakta khuikhala jiakha, mipā china makathar kasā kazā kazāli khayonna da, zakkashina da kakhui mang maningla, mipā china kachikathā mili ngasozāngarumkhala kaji eina tangda chiyākha thukta yangvā china. Chikathāwui eina yanghaiakha Gentiles bing eina Jews bingna khorumkhangarum kaji hi, chingri eina khorumkhangarum kaji hi samphangshina kahai kasā kasāna. Chieina Romenaowui lairik hili, hiwui maram hiwui apongli Paulna mathingrik eina mathālāk eina kapimi. Kha Romenaowui chapter 2 verse 28 li khayang atam tharan kathāda kapikhala jiakha, Jihudi kashenga chi khipākhala? Phasāli kala ayarli ahui rimkashok kachina Jihudi kashengana jirala? Jihudi kashenga chiva wuklung eina, ning eina, alungli rimkashok kachina Jihudi kashengana jira da ahui kharimwui matangli chithāda tharmi papama. Kakhaneli ina khamatui hina chapter 15 na, 14 li kasā kazāwui maramli kapida leida. Kala hili ngahānkapana, Paulna kathāda ngahānkāmikhala jiakha, Vare wungram hiliva kashai kasakna akachang maningmana. Kha Manglā Katharana khami khamashung khangarong, chingri kahai kala ringkaphā china khamataiyana da kahāng sāna. Kala 15 matāchaoranglaga 14 li Paulna Jishu Khristali shitkasangnaobing chiva kachikathā ngasāra khala jiakha, Jishu Khristali shitkasanga ithumbing hiva ringlala, thilala, Prohowui vang kharingna kaji hina awui theikakhuina. Chieina 7 li hāngda khalei, Khristana nathumli khuisangkhami thāda, nathum akha eina akha khuisangngarokda Varewui ming tekmatei ngasaklu kajina. Ithumbing hina Jishu Khristana ithumwui huikhamina da shitsanghaiakha, kala ithumna chili shurda leiakha, Jishu Khristawui vang aman sakmeikap kaji chi, ithumwui vangla aman sakmeikap kaji ngasāki kajina. Ithumwui shitkasang chiwui manga eina. Kala Jishu Khristawui vang aman kasak chi khikhala jiakha, ithum akha eina akha khuisang khangarok kaji hi khamataiya ngasā chinava. Chieina nathum akha eina akha, ithum akha eina akha khuisangngaroklu da Paulna kahāngna. Ithum akha eina akha khuisang khangarok chi kathāda tamkhuisi, khare sāda Jishu Khristawui mirin eina tamkhuilu. Kala kathāda Jishu Khristawui mirin eina tamkhuisi, yangna. Varivara hiya katharana, Jishu Khrista hiya katharana, tharkhamathengana, khamashung khangarongana. A eina ithum chānsamki kaji hi machānsampaimana da hānga. Mikumo hiya morei kaphungana, makashunglāk kajina, khamakhaoana ji. Kha Jishu Khrista kathara chinala ningyāng tongchaoda khamakhaowa chili khuisangshapda leida. Thākha Paulna theingasak khangai pana kathāda theingasakngaida lei. Jishu Khrista eina tangdala kathara tharkhamathenga chinadala, tharkhamathenga chinala, na i khamakhaowa chili khuisangshapda leilakha kajina. Chithāhaiakha nathum akha eina akha khuisangngaroklu da kahāng kasānava. Varivaranava Jihudilila awui naona da khuisangda lei, shitkasangwui manga eina. Gentiles binglila, ali Jishu Khristali shitkasang manga eina awui naona da khuisangda lei. Kha khiwuivang eina Jihudibing hina Varivarawui ming singlaga, ahui rimkashok Sabbath, kashak kazā hili phenlaga, khiwuivang eina Gentiles naobingli makhuisangthu. Varivaranava Jihudilila Gentiles lila ningyāng tongchaoda khuihaira, khuisanghaira. Kha khiwuivang eina Gentiles eina Jihudinaobing hina Varivarawui ming singlaga makhuisangngarokla khonzār ngasakhao kaji hi kahāng kasānava. Chithāhaokida ithum akha eina akha kathāda khuisangngaroksi khala jiakha, Jishu Khrista hina example sālaga, Jishu Khristana pheichon zatkahai chili yunlaga, ithum akha eina akhali, ithum akha eina akha khuisang khangarok hi khamataiyana. Ithum akha eina akha khuisang khangarok atam tharan, chingri kahai kaji chi, chili kharā kasānava. Paulwui theikakhui akhana, ithum akha eina akha khuisangngarok haiakha, Varivarawui ming tekmatei ngasakra da hāngda leida. Jishu Khristana morei kaphungbingli khuikasang atam tharan, a Varivarawui ming tekmatei ngasakawo. Chithāhaiakha, Jishu Khristana morei kaphungbingli khuikasangwui manga eina Avā Varivarawui ming tekmatei ngasakda leihaiakha, ithumbing hinala, ithum akha eina akha khuisang khangarok hiwui manga einala Varivarawui ming tekmatei ngasaka kajina. Chiwuivang eina ithum akha eina akha khuikasang hi khamataiyana. Jishu Khristana ithumli khuikasang atam tharan, pheokhami sharup zangda leiwo. Nawui morei chili rintit eina mayangla, nawui morei chili yangkhai kahai chirala, thukda mayangkhami zang sharup zangda leiwo. Chithāhaiakha ithum akha eina akha khuisang khamingarok atam tharan, khamathā chi khikhala jiakha, chingri kahai khuirākhami mang maningla, achina ngarāwui morei pheomi kashap, furormi kashap sharup zangda khaleina da ve. Mister awui, Miss awui khangazan theithei sāi chilala, ina ali khuisangshapda khalei hi, awui khangazan khavāt theitheilaga, ina furormishaplaga khuisangda khaleina wo. Thākha chiwui manga eina, chiwui khamathā china Varivarawui ming tekhamatei kaji phongkashok kasā kasāna. Kakhaneli Paulna kahāngpa, Khare sāda Jishu Khristawui eina tamkhuilu. Kakhaneli, nathumli kapimihaida khalei Varivarāwui tui hi eina tamkhuilu kajina. Chieina Paulna Old Testament wui eina matishida quote sāda leida, khuida leida. Verse 8 eina 9 li kathāda hāngda lei. Awo ayibingli Varivarāna ngashitmi kahaiwui athishurda, Jishu Khrista hina Jihudiwui shimkhur eina kapharā ngasāhaokida Jihudiwui ming eina otram khangathā ngasāsālapai. Chipa chi awo ayibingli ngashitmi kahai chi ungshung khavai kasāna kajina. Chithāhaokida Gentiles bing hinala ningyāng khaung ringkaphā ngasāranu, Jishu Khristawui manga eina da kahāng sāna. Kala kathāda ithum akha eina akha khuisangngarokra, Jihudibing hina kathāda Gentile bingli khuisangshapra khala jiakha, nathumwui tui hina shākhi ko. Khare sāda 9 wui azingshong khayang atam tharan kathāda kapi khala jiakha, chiwui vang eina, athāna kapā atam tharan miyurbing kaji thāi, mathāda manganākhuithura chi. Gentiles bingwui ngachaili ina nali Varena da theingasakra da kahāngna. Arui hiwui 15 li kapida khalei, verse 9 wui azingli kapida khalei pa china, kachiwui eina khuikhala jiakha, 2 Samuel wui chapter 22, verse 50, kala Psalm wui 18, verse 49 wui eina khayang atam tharan, English version eina khayang atam tharan, tuiyār chi ngaruimeida samphang ngasaka. Hili khiwuivang eina kapida khalei ngasāhao. Saulwui pāng eina Davidli Prohona kankhami manga eina Davidna ringkaphāwui masotla kaji hāngkachithei kasāna wo. Kakhaneli, 10 li kathāda kapida lei. Hey Gentiles bing, Varewui miyurli ngasoda mathānlu. Hina kathāda kachiwui eina samphangda lei. Hipa hina Deuteronomy wui chapter 32 wui verse 43 eina kakhui kasāna. Moseswui ringkaphā masotlana, Israelnaobingli ana ngayur kazat atam tharan, Varivarana kathāda ngasomikhala kaji chi theikhui shānkhuilaga masot khamiwui lana. Kala kakathumali, Paulna Old Testament wui lairik eina kathāda khuikhala jiakha, Laawui kapi kasā, Laawui mashing 117 wui 1 li, Gentile saikorana Proholi sochikatlu, miyur saikoranala ali sochikatranu da hānga. Psalmist na ringkaphā masotla phongkashok hi kasāna. Khanao sāda Paulna Old Testament wui eina kathāda khuikhala jiakha Isaiah wui 11 wui 10 li, Jessewui arāzā akha rāra, Gentile bingli ana mungra, kala athumli awui kachi, athumna ali chihānra da hāngda lei. Thākha Jishu Khrista hi Jessewui shimkhur eina kharā ngasāhaoda hāngda khalei ngasāna. Jishu Khrista kharāwui manga eina Gentile bingla kachihān samphangra da hāng kasāna. Paulna hili khuirāda khalei pa hinava, khiwuivang eina Jihudinaobing, Gentiles naobingli khuisangshināhao khala. Nathumwui tui hinala hāngpapamda lei. Varivarawui wungram kasem hili, Jihudinaowui vang mang maningla, Gentiles naobingwui vangla zangkahaina da kahāng sāna. Chithākha, ithum akha eina akha khuisang khangarok hi khamataiyana jina. Chieina Jihudinaobing eina Gentiles naobing hina chingri eina kharing kaji hi khamataiya ngasākahaina. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana krush tungli thikhami atam tharan, Jihudinaobing vang mang mathimila, okathui saikorawui vang thikhami kasāna. Okathui saikorawui vang thikhami ngasāhaokida, Jihudinao eina Gentile naobing hina chingri eina ringkhangarum atam tharan, Varivarawui ming tekhamatei phongkashok mang maningla, anina chingri eina ringkhangarum atam tharan, Jishu Khristana krush tungli thikhami chi, chiwui mission chi kakhalat shokngasakmeiya, chili katommeiya, chili ngasomeiya da kahāng kasā kasānava. Chieina Gentiles naobing eina Jihudinaobing akha eina akha khuisangngaroklu. Gentiles naobingwui makashungla kachungkha leisālapaiya. Jihudinaobingwui makashungla kachungkha leisālapaiya. Khamathāla kachungkha leipapama. Kakashungla kachungkha leipapama. Makashung leiakha chili furor mingaroklaga, chingri eina ringkhangarum china Jishu Khristana krush tungli thikhami kakhalat chi mathāmeida, mapung phāmeida phongshok ngasaka da kahāng sāna. Khanao sāda 13 chili, khiwuivang eina akha eina akha khuisang khangarokwui khamathā leihaokhala jiakha, khare sāda sokhami chi khikhala jiakha, ithum akha eina akha khuisangroklaga chingri eina kharing atam tharan, ringkaphā khamathān kala chingri kahai kaji chi somi papama. Kakhaneli, akha eina akha khuisang khangarokwui khamathā chi khikhala jiakha, nawui kachihān chili Manglā Katharana pangshap ngarumsangmi. Vareshi, Varivarali shitkasang kaji hiya, nawui shitkasangwui mirin kathar kasem kathāna. Nawui mirin kathar kasem chili, nawui shitkasangwui mirin kathar kasem chili, Manglā Katharawui pangshap hina khamataiya ngasā chinava. Chieina shitkasangwui mirin kathar kasem hiliva, na Jihudina, na Gentiles na, na raona, na akhavana, na shanaona, mayarnaona da makhai chidala. Kha Jishu Khristali shitkasang saikora hi Varivarawui nao sāngasak chi kasānava. Jishu Khristana ithumli krush tungli thikhami hiva, Jihudiwui vang mang thikhami maningla, Gentiles bingwui vangla ithum saikorawui vang thikhami ngasāhaokida, ithum akha eina akha khuikasang hi khamataiya ngasāda lei. Mi akha eina akha Jihudiwui khararchan yangna ina tangla hānghaira. Athumwui khamathāla leipapda lei, athumwui khangazanla leipapamda lei, athumwui kakashungla leida lei. Hithākhameina ithumwui mirinlila hipapammo. Ithumna mi akhali khuisangsa jiakha, mipāwui khamathāla leipapamda lei, khangazanla leipapamda lei. Kha Jihudi eina Gentiles wui thāda, khamathāpāli mayangla, khangazanpā chili yangraklaga, khonzarlaga, chingri kahai kathāda samphangra. Chithākhameina ithum hila, mi akhali khuisangki jiakha, kala chingri kahai khuirāki jiakha, mipāwui zakkashipāli mayangla, mipāwui khangazanpāli mayangla, kha Varivarana ithumli khuikasang thāda, chiwui moreipā chili furor mihailaga khuikasang atam tharan, chingri kahai Varivarawui sokhami chi ithum saikora samphangki kajina. Ngalā khuihaokida ina shānkakhui akha lei. Chingri kahai kaji hiva, ipreiva̱wui khamathāli mang khayang atam tharan chingri kahai maningmana. Kala ipreiva̱li iwui expectation, iwui standard eina khayang atam tharan, ina chingri kashap maningmana. Ipreiva̱nala awui ningkachāng chap chi ina ringkashap atam tharan, chingri eina ringkashap maningmana. Kha ipreiva̱ chi mathāsai chilala, zakshisai chilala, ina a chi ana da khuisang kashap atam tharan, iwui vang chingrimei chi. Chithākhameina ipreiva̱nala ili, iwui khamathā zakkashi chi theitheilaga, i chi ina da khuikasang atam tharan, awui vangla chingri kahai chi samphangshap papama. Ipreiva̱ inina chithāda tamkakhui atam tharan, iniwui mirin hilila chingri kahai ngasā papapama. Chithākhameina Vareshi mirinlila chi papama. Ithum akha eina akha, a chi, awui khangachā a china, a china da, khamathāranu, zakshiranu, a chi ana da ithumna hamsangshap atam tharan, khuisangshap atam tharan, Varivarawui sokhami kaji chi tākashung kasāna. Chingri kahaiwui khamataiya hi, ithum eina chingri eina ringkhangarum atam tharan, khamatai atam tharan, Varivarawui ot kasā hilila mangā vākhamei samphangngasak papama. Philemon eina Onesimus wui khararchan phaningvāina. Philemon hina akhavana, Onesimus hina araona. Onesimus hina Philemon wui eina yamthui kahai kasāna. Yamthuihailaga Paulli vāsangkaphang atam tharan, Varivara hi khipākhala da kathei samphang atam tharan, Paulwui vang Onesimus hi aman sakmataimeikap kaja akha ngasāhaowa. Khiwuivang khala jiakha Varivarali otram khangatha khangarum chiwui manga eina. Kha mikumowui eina khayang atam tharan, Onesimus hiva Philemon wui rao ngasāhaida, awuili latkharā atam tharan, chingri eina malatrāpaithu chi. Rao akhana akhavawui eina yamthui kahai atam tharan, saklala sakmataimeikap kaji tandi hi mipai kahai kasāna. Chieina Paulna chithi kapi kasang khami kasā. Onesimus hili kha khuisangmilu, kha pheomilu. Nawui eina makashunglākala yamhai sālapaiya. Kha ara ana Jishu Khristali khuikasangwui manga eina, a hi nawui vangla, iwui vangla, Varivarawui vangla aman kasak ngasāhaokida kha khuisangmilu da chithi hi kapi khavā kasā kasāna. Khiwui einala tamkhuisei jiakha, khikhala jiakha, ithum Vareshinaobing hi mi akhawui khavāt khangazan kachungkha leisai chilala, a chi ana da khuisang khami atam tharan, Vareshi ringnui ponglila pheikar mathāmeikharda karthui kapai, mangā vāmeikharda karvā kapai kachungkha leidalei. Ithumwui thangkhamei eina, ithumwui chukkhamaja eina, ithumwui mashun eina mang mayangla, awui khangazan eina, awui khayon eina mang mayangla, Varivarāwui ningkachāng hi khikhala da, Varivarāwui angle eina yanglaga, Vareshi rin hi kathāda reisangsi khala kaji hi, chukkhamaja hi khamataiyana. Shimkhurwui, preigaharwui shimkhurwui mirinlila, church wui shongza rinlila, Tangkhulwui mirin hilila, akha eina akha khuisangroklaga, chingri eina kharing atam tharan, Vareshi rinwui mirin hi pheikar mathāmeikharda karki kaji hi leidaleiya. Chingri eina ringkhangarum atam tharan, Varivarāwui sokhami chi samphangki kajina. Chieina ithum akha eina akhawui khayon mayangrokla, chingri eina ringthei khavai, kala Varivarāwui ningkachāng chili ringshap khavai, Varivarāli yangkālaga Varivarāwui ningkachāng chi khikhala da shānkakhuiya mi ava ngasāsa da, aja ngathor nathum saikorali Varivarāwui tui hi eina shākhi sākhangaina. Amen.